Di berxwedana Rojava, Bakur, Rojhilatê Sûrî dîrok dîsa xwe nû dike bi tîpên zêrîn. Dîrokekî nij berxwedanekî di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de di her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dîsa berxwedanî dubare dibe li hemberî çeteyên girêdayî dewleta Tirk û hikûmeta veguhêz ê ku êrîşekî hovane li ser her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam dikin heta roj kêliyên niha. Aliyekî din berxwedanî hîna berdewam dike di şerê gelê şoreşgerî gelên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi hêzên ewlekariyan hundirîn berxwedaniyekî dîrokî bêhampa berdewam dike. Di alîkî din komkujiyên dewleta hêzên girêdayî hikûmeta veguhêz heta roja îro berdewam dikin. Alîkî din bi rewşekî di hundirê taxên Şêx Meqsûd niha bi hedefgirtina xestexayen, xestexaneya û hevgirtina hedefgirtina bin saziyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li alîkî din em karin bêjin ev berxwedanî heta roja îro nehatiye sekinandin. Şeşê heyvê heta roja îro berdewam dike. Di weşana me nêzindî de niha me bi we re bin bi rewşa dawî a Şêx Meqsûd Eşrefiyê û bi taybet di van êrîşên heta roja îro berdewam dike li ser her du taxan bi me re bin. Dubare silav ji hemû temaşevanên Ronahî TV. Em dîsa wekî me anî ser ziman berxwedaniyek dîrokî tê nivîsandin bi tîpên zêrîn. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji alîkî wekî em nas dikin ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî Rojava piştgirtiyekî herî mezin dide berxwedaniya hêzên xwe, hêzên ewlekariyên wekî berxwedaniya Bendava Tişrîn çawa karîbû dewleta Tirk a dagirker bişkîne êrîşê wê li ser herêmê. Îro dîsa di eyna wê demê de di berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de tax li hundirê Helebê karîbû li hemberî em bêjin êrîşên hovane ê hêzên çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz girêdayî dewleta Tirk a dagirker li ser hed û van taxanan de. Em ê bi hevdû re van mijarana par vekin vê berxwedaniya dîrokî bi nêvanê me rê îro Mihemed Beyrem endamê giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê bi destpêkê em xêratina te dikin. Birêz Mihemed deng tê? Erê deng tê. Dengî te baş tê bin. Her wiha jî wê Rêzdar Yusuf Kûtê Hevserokê Yekîtiya Roşenbîrê Cezîrê ji Qamişlo wê me re be. Dema te jî xweş be. Dema we û dema şevanê we xweş be. Rêzdar Mihemed wekî me anî ser ziman berxwedaniyekî bê hampa li her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li hemberî êrîşên hovane. Ev êrîşên em karin bi bi hezara çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz û girêdayî dewleta Tirk a dagirker. Ev hêzên hatine ser lîsteya cezayên Brîtanya di lîsta terorê de ye. Gelek komkujî di hundirê Sûrî de pêk anîne. Bi rengê DAIŞ niha êrîşê xwe berdewam dikin li ser taxa Şêx Meqsûd em kar bêjin. Destpêkê em behsa vê berxwedana dîrokî bikin. Ji şeşê heyvê heta roja îro ev berxwedanî berdewam dike. Gelên taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê di riya şerê gelê şoreşgerî ev berxwedaniyekî heta roja îro berdewam dikin. Hûn hûn jî hûn çawa li vê berxwedaniyê dinerin? Ji xwe wekî em bînin ser ziman jî îro gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî berê xwe bi Helebê bi her du taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê ve kirin. Destpêkê em behsa berxwedaniya van taxana bikin. Silav û rêz ji bo te, ji bo hemûyî temaşevana û ji bo berxwedaniya li kelê berxwedanê li Dunduma Nuh, Şêx Mesûd û Eşrefiyê Benî Zêd, Kastêlo. Ciyê ku berxwedaniyê, ciyê hurmetê, ciyê rumetê. Silav in şoreşgerî, silav in bi rumet ji bo vê berxwedaniyê ku niha tê kirin. Û hezar silav û rehma û li şehedetê şehîdên û ku miletî mey li wir li kêlek keç û xortê xwe va şeş roj ne bi şev û rû gandine hev de li kêlek keçê xwe û xortê xwe giştî sekinîne û berxwedanîkî yanî bi dunya alemê giştî nas kire da û di hundir vê berxwedaniyê de jî cara cara duyemîn e. Cara yekem li berxwedaniya 2050 li hundirî Kobanê hemûyî gelên Kurd dervayî hizbiyetê, dervayî îdeolojiyeta hemûyî gelê Kurd li ser nasnama Kurd û Kurdistanî giştî bûn yek li kêlek berxwedaniya Kobanê pêrûz kirin û gihiştin serkeftinê herî mezin. Eyne di vê demê de di va rojit beyna rojit pêrûz de yanî em nav lê dikin rojit pêrûz bi berxwedaniya. Kelê berxwedanê Şêx Mesûd û Eşrefiyê bûne roja pêrûz ji bo me, ji bo mafê Kurd were misûkerkirin di Sûra Sûrê de nida. Yanî bi rastî heger ku însan li ser vê berxwedaniyê ku kûr biskine û bi rengekî fere şîrove bike, bi rastî ne bi pênc deqa, ne bi dehe deqa û ne bi roja û ne bi sala. Di nêkê mafê vê berxwedaniyê ku tê kirin, di mafê wê berxwedaniyê bide. Ji ber ku her yanî kevirik, her darek, her xûrtik, her keçik, her kalik û pîrik, zarokik yanî giştî bûne melhemana ê berxwedaniyê. Bûne melhemana berxwedaniyê bi reng û rêv û rêbaziyê ku li hemberî va hovîtiyê ku niha tê meşandin. Şerê ku li hemberî ku li Şêx Mesûd tê meşandin. Yanî êrîşên bi rengekî wehşî ku tê meşandin û berxwedaniyê herî bilind yê ku miletê Şêx Mesûd bi keç û xurtê xwe dikin, bi rastî ciyê tewandinê însan nefsê xwe bitewîne, însan yanî xwe li ber Tozê li ser lingê wa qehremana wa şervana însan bi hurmet bi rûmet ji wan re bisekinê. Ama carî din de yanê êrîşik bi vê rengê dewleta Tirk hew sereke di seriyê de ye. Ji ber ku dîmenin ku derketine yê ku me şopandine bi zimanê Tirkî tê dengkirin û bi zimanê Tirkî jî tê textiyekirin. Yanê em di wê ferqê de ne, ê ku vê îşî ku dimeşînê, ê ku vê êrîşê dimeşînê, ê ku bi vî hovîtiyê li ser gelê Kurd û xelkê Kurd de tê, bi rastî hewa dewletê Tirk e û çeteyên ku girêdayî dewleta Tirk in. Yanê di 2006 a, 2005 a, 2003 a, 2007 a berxwedaniyê ku li Şêx Mesûd hatî kirin li hember çeten, grûpên çete yê ku xwestin di wê devê de derbasî hundirê Şêx Mesûd bin, bi rastî berxwedaniyekî pir mezin hat kirin û hew êrîşina giştî hatin şikandin. A niha di vê demê me de, di vê saetê niha, di kêliyê niha de carek din berxwedaniya xelkê me yê Şêx Mesûd, gelê me yê Şêx Mesûd bi hemû pêkhatiyê xwe bi ser dikeve û şîara berxwedan jiyan cak din li hundirî li hundirî yanî timî timî Kurdistanê giştî derkeve meydanê yanî. Belê. Berxwedaniya Şêx Meqsûd yê ku ji me ve tê xwendin, yê ku ji me ve wek em dişopînin, bi rastî yanî me got carê yekem yanî va carê yek ji wa carna ye yê ku xelkê Kurd giştî dibin yek li ser esaskî yanî welatparêzî li ser esaskî Kurdistanî. Yê ku duyemîn hemûyî keç û xortên Kurd ji çar aleyên Kurdistanê, ji perçe perçeyê Kurdistanê û ji hemûyî Ewropê giştî keç û xort hazir û amade ne ku tev û vî tevî vê şerê bin û niha jî yanî berî niha bi deh deqa bi rib saetê yanî grûpin derketin ji hundirî Tebqa, Reqê, Kobanê, ji Cizîrê ser bi serî Şerqî Ferêt Giştî derketin, bervî xwe didin Dêr Hafirê, ku bibin piştgîrîkî herî xurt ji berxwedaniyê ku tê kirin û û silav ji vir de cak dem dubare dikin, silav ji vir de heya yanî tax bi tax, ziqaq bi ziqaq, şare bi şar keç û xurt in yê ku di wir de berxwedaniyê herî mezin dikin. Em silav dikin wê berxwedaniyê. Hev berxwedaniya bi rastî rûmeta gelê Kurd niha tê parastin di hundirî vê berxwedaniyê de. Mafê gelê Kurd îro tê parastin di hundirî vê berxwedaniyê de. Heger ku însan çi qasa ji bo vê berxwedaniyê biaxivê, bi rastî nikanî mafê wê berxwedaniyê bide. Ema ji alî xwe yê siyasî de, ji alî kar û xebatê ku niha tê meşandin de, demê ku yanî gotin tên kirin, di hundirî Rojhilata Navîn de aştî di devî timingê re tê naskirin. Heger ku devî timingê ne di liv û tevgerê de bê, bi rastî bi tu cara aştî û selametî di hundir Rojhilata Navîn de ciyê xwe nagirê, nagirê yanî. Û heger ku pirsgirêka gelê Kurd, qediya gelê Kurd heger ku netê çareserkirin, yanî bi rengekî selametî, aştî, wekhevî, demokrasî, teşerûkî bi tu cara aştî di hundir Rojhilata Navîn de netê dîtin. Ne ku wextê ku em vê gotinê dikin em xwedî pirsgirêkê ne yanî. Na. Em xwedî qediyakê ne. Em xwedî qediyakê ne. Qediya qediya gelê Kurd e. Û di va kêliyana de sedsalê ku pîşê me yanê ku werê dîtin hîr û kêliyên yekemîn ji vê berxwedaniyê ji sedsaliyê di hundir vê berxwedaniyê de tê misûkerkirin û tê septandin. Gelê Kurd bi hemûyî pêkhatiyên xwe, bi hemûyî ehzabên xwe, bi çar parçeyê Kurdistanê li her derekê gel gelê Kurd belav bûye, di vê rojna de giştî mafa Kurd, ala Kurd, Nasnamayê Kurd hîro gavê herî mezin e, gavê ku li pêş e. Ji ber vê de jî dewleta Sûriyê heta deqê niha em dibînin yanê wa helwesta wî li hember va çetena yan jî helwesta wî li hember karî ku tê kirin li hember dewleta Tirk bi rastî bi carekê netî netê dîndin û netê xewnandin. Ji ber vê de jî yanî hêviya me, hêviya me li ser miletî me ye. Hêviya me li ser şervan, şervanê di me ne, ê asayîşê di me ne. Ê yanî yê ku di dûrî Şêx Mesûd û Eşrefê de mane ku şer dikin, hêviyê hewnan e. Dervayî wan ti hêvî bi rastî yanî ku wek tiştî me ve tê xewnandin, dervayî va va vê berxwedaniyê ti hêvî ne tê dîndin û ne tê xewndandin ji me va. Ji ber vê de jî pêrûz dikin vê berxwedaniyê, pêrûz dikin va va qehremantiyê ku tê kirin. Belê. Berê Rêzdar Yûsif yanî wekî Mihemed jî anî ser biborîn biborîn em ê herin cem birêz Rêzdar Yûsif û dîsa vegerin cem te birêz Mihemed. Yanî birêz Rêzdar Yûsif wekî heval Mihemed jî anî ser ziman yanî di van êrîşê hovane ê berdewam dikin li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî yanî dewleta Tirk timî armancê wê sereke Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi temahî tevahî. Em behsa armancê dewleta Tirk bin. Taybet ev tiştana ev êrîşana derketin piştî Tîfaqa Parîs yanî navbera bêjin dewleta navbera Îsraîl û piştî civîna wan bi hikûmeta demkî re ev êrîşana berdewam kir. Me'enû peyman hatibû îmzakirin di yekê Nîsanê di peymana dehê Adarê ev êrîşana ji nişkê derket piştî ew peymana hat îmzakirin. Hikûmeta veguhêz alikî armancê wê ji van êrîşana û dewleta Tirk armancê wan ji van êrîşê niha berdewam dikin li ser taxên Şêx Meqsûd. Silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanê we, sersaxî ji bonî malbatên şehîda û şifayeke acil ji bonî kesên birîndar. Bi rastiyana ke em bêjin em bê behsa Şêx Meqsûd bikin, ez destpêkê dixwazim bala we bikişînim ser tiştekî dîtir. Lê te behs kir te got peymana yan jî rûniştina li Parîsê di navberî Îsraîl û hikûmeta demkî de hem jî van êrîşan. Em ji bîra nekin di salê notî destpêka notî not û yekê de Amerîka got ku projeyekî Rojhilata Navînî mezin heye. Ew proje di piştî not û sisê de heta not û 50 ser esasê ku di pênc sale de berdawî bibe. Teqsîmkirina tiştekî berê hatiye perçekirin yanî perçekirina perçekirinê di hundirê Rojhilata Navîn. Lê piştî wêna ew projeya Konfederaliya di Rojhilata Navîn derket, Amerîka got ku tiştekî me perçe kiriye û dixwazin perçe bikin, ku îro Rêzdar Abdullah Ocalan dixwaze ku wêna tevî bike Rojhilata Navîn carekî di bike yek. Em hana bala xwe bidinê dê her tişt vedigere dîrok xwe vedigerîne. Piştî rûniştina Parîsê di navberî Îsraîl û hikûmeta demkî de, em ji bîra nekin ku di wan her du roja de Yemenê jî bi xwe, Yemena Başûr jî xwe ragihand serxwebûna xwe. Ev vana delîlê hinek tişt in yanî delîlê ku Rojhilata Navîn projeya wê nedikeve meriyetê de. Ji bona vêna jî Tirkiyeyê dibîne ku ev perçekirin çêdibe, perçebûna Rojhilata Navîn, projeya Rojhilata Navîn ji bona ku cihê wê jî tê de hebe wê çi bike? Bê êrîşî aliyê Qesedê pêr pêre mubaşer bike, fermî bike, Belkî pê re bi ser nekeve ji ber hinek pîvanên navdewletî jî ser vê yekê hene. Lê ema xwest çi bike? Xwest di Helebê bi giştî cihê ku mayê esasen ke neketiye dest de Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Her du taxê kurdî ne. Ji bona vê navîna xwest ku van jî têxe dest xwe de ge karibe ji bona perçekirina Sûriyeyê cihekî ji xwe re bigire di hundirê Sûriyeyê de karibe Başûr, Rojava û Bakurê Sûriyeyê di dest xwe xîne. Ema çi dibe di vir de? Ji ber ku berxwedaniyek li wê dekê heye. Em bêjin serhildanekî xurt li wê dekê heye. Miletekî berxwedêr heye. Nikare vê yekê bike, nikare derbasî bibe, nikare perçe bike, nikare carekî dî têxe dest xwe de. Dîroka Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava şoreşa Sûriyeyê de, di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, di nava vê liv û tevgera ku çêbûye di van 15 sala de hatî naskirin. Ez me bêje nemzeta xwe li dîrokê xistiye. Ji bona vê ne jî heger Tirkiye dixwaze tiştna bike, çi dike? Destpêkê di piştî ew pîvanên ku çêbûne di navberî Îsraîl û hikûmeta demkî de, wek yekî ku Tirkiye dibêje wela ez ê ji Sûriyeyê bêpar derkevim. Wayî Îsraîl xaka Sûriyeyê gav bi gav perçe dike û ji xwe re dibe û bi peymana li dar dixe bi hikûmeta demkî re, ê min ez ê jê derkevim pêpar. Ji bona ku jê dernekevim bêpar de êrîş dike. Hem di vir de em bala xwe bidinê dê aloziya ku di navbera hikûmeta Şamê bi xwe de jî va roja geheyî bala xwe bidinê dê. Emşat û Hemzat ge êrîşî Qesrê Cumhurî dikin, êrîşî hêzên girêdayî. Belê Rêzdar Yûsif bibûrîne mê te qut bikin Rêzdar Yûsif ji xwe daxuyaniyek li Kobanê ji aliyê Desteya Tenduristî ya Herêma Furatê li Kobanê tê dayîn ji bo Şêx Maqsûd û Eşrefî û berxwedaniya wer berdewam dikin. Mê berê xwe daxuyaniyê vekin û dîsa mê werin bername xwe yî taybet bi we re berdewam bikin. العام حول التصعيد العسكري واستهداف المدنيين في أحياء حلب نوجه هذا البيان إلى الرأي العام المحلي والدولي لإلقاء الضوء على الأوضاع الإنسانية الخطيرة والهجمات العسكرية الممنهجة التي تستهدف الأحياء السكنية في مدينة حلب ولا سيما في حيي الشيخ مقصود والأشرفية ذو الغالبية الكردية والذي يقطنه عشرات الآلاف من المدنيين. تشهد هذه الأحياء منذ 6 أيام قصفا مدفعيا وصاروخيا عنيفا بمختلف أنواع الأسلحة غير مكترثة الحكومة وفصائلها الإرهابية بحياة الآلاف البشر القاطنين في الحيين دون تمييز بين المدنيين والعسكريين، ولم يسلم منهم الحجر ولا البشر. أسفرت هذه الهجمات عن سقوط مئات من الجرحى والعشرات من الشهداء من النساء والأطفال، وأدت إلى نزوح قسري لآلاف العائلات للفرار من منازلهم، وتسببت في الضرر للبنية التحتية الصحية، حيث تم قصف مشفى عثمان ومشفى الشهيد خالد فجر، أدى إلى خروجهما عن العمل مما يزيد من معاناة الجرحى والمرضى. إن قصف مشفى الشهيد خالد فجر وإعدام المرضى والطبيب في إعدام ميداني في مشفى عثمان يؤكد على همجية هذه الفصائل التي لا ميثاق لديهم ولا قانون يردعهم، ضاربين بعرض الحائط كل القوانين الدولية التي تقضي بحماية المشافي والكوادر الطبية أثناء النزاعات المسلحة. نؤكد أن ما يحدث ليس مجرد أحداث أمنية عابرة، بل هجوم عسكري ممنهج تشنه الحكومة السورية وفصائلها الإرهابية، ويحمل الدلالات خطيرة، وهي استهداف هوية الأحياء ذات الغالبية الكردية وتصنيفها كمناطق عسكرية والدعوة لإخلائها، يشير إلى نية تهجير قسري وتطهير المدينة من مكونها الكردي الأصيل. تفرض القوات المهاجمة حصارا خانقا ومنع دخول المساعدات الإنسانية والطبية للضغط السياسي، وهي ممارسات تدينها كافة المواثيق الدولية. إننا في هيئة الصحة مقاطعة الفرات نطالب بوقف فوري وغير مشروط لإطلاق النار في الشيخ مقصود والأشرفية، ورفع الحصار فورا والسماح بوصول المساعدات الإنسانية والطبية دون عوائق، وحماية المدنيين وضمان سلامتهم، ووقف القصف العشوائي للأحياء السكنية. ونطالب بفتح تحقيق دولي مستقل في الجرائم المرتكبة بحق المدنيين والكوادر الطبية والمستشفيات والمحاسبة المسؤولين عنها. نحذر من استمرار هذا النهج العسكري القائم على إرهاب المدنيين واستهدافهم، سيعود بأوضاع إنسانية خطيرة، ونحمل المسؤولية الكاملة عن هذه التطورات على عاتق الحكومة المؤقتة وفصائلها الإرهابية التي تصر على خيار القوة والتهجير. كوباني 10/1/2026. بيجي برخوادانا شيخ مقصود. بيجي برخوادانا شيخ مقصود. بيجي برخوادانا شيخ مقصود. بيجي برخوادانا شيخ مقصود. Belê temaşevanê hêja ji xwe piştî daxuyaniya tenduristî li Kobanê me berê xwe bi Dêrkê vekin ji xwe îro meşeng bi girsayî li bajarê Dêrkê jî hatî lidarxistin ji bo piştgirtiya berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê niha me berê xwe bi wir vekin û di nava weşana xwe nîsîndî de. يا جماهير شعبنا المقاوم، يا من اخترتم المقاومة ساحة للحقيقة والموقف سلاحا والذاكرة نارا لا تنطفئ. نلتقي اليوم في هذه الوقفة الجماهيرية لا لنستذكر الألم فقط، بل لنحوله إلى فعل ثوري وإلى صرخة مداوية في وجه الظلم والقتل المنظم. نلتقي اليوم لأن الصمت خيانة، ولأن التواطؤ جريمة، ولأن السكوت على دماء المناضلين مشاركة في الجريمة. نحن هنا لنقول إن الشعوب التي تناضل لا تهزم، وإن القضايا العادلة لا تغتال. نقف ونستنكر وندين مجزرة باريس. نعم، بالأمس كان باريس واليوم الشيخ مقصود والأشرفية. تلك الجريمة السياسية المشينة التي استهدفت المناضلات الثلاث. Şehîde Sekîne Cansiz والشهيدة فيدان دوغان والشهيدة ليلى شيلمز اللواتي اقتلن لأنهن رفضن الخضوع ولأنهن جسدن بإرادتهن الحرة معنى المرأة الحرة الثورية ومعنى الالتزام بقضية شعب لا يقبل الذل. لقد أريد لتلك الرصاصات أن تنتهي الحلم، لكنها أيقظت آلاف الثورات وأثبتت أن دماء الشهيدات أقوى من كل أجهزة القمع والاستخبارات. مجزرة باريس لم تكن حادثة فردية، بل كانت قرارا سياسيا وجريمة مدبرة ورسالة ترهيب لكل من يرفع صوته في وجه الطغيان. لكن اليوم نرد على تلك الرسالة برسالة أوضح: الاغتيال لا ينهي النضال بل يشعله. نلتقي في هذه الوقفة الجماهيرية في لحظة تختلط فيها الذاكرة بالغضب والوفاء بالمقاومة، لنؤكد أن القضايا العادلة لا تموت، وإن الجرائم مهما طال عليها الزمن تبقى حاضرة في وجدان الشعوب الحرة. إن وقوفنا هنا ليس مجرد تجمع عابر، بل هو فعل محاسبة وصرخة ضمير ورسالة بأن الحقيقة لا تدفن وإن دماء الشهداء لا ينسى. نستحضر تلك الجريمة التي استهدفت المناضلات في قلب فرنسا في وضح النهار، في محاولة مكشوفة لكسر إرادة المرأة الحرة وضرب دماء شعب اختار طريق الحرية والديمقراطية. لقد ظن القتلة أن الاغتيال ينهي الفكرة، وإن الرصاصة تسكت الصوت، وإن التاريخ علمنا إن الشهداء يولدون آلاف الأصوات، وإن دم الشهيدات يتحول إلى وعي ونضال ومقاومة مستمرة. تلك الحادثة كانت حلقة في سلسلة طويلة من سياسات الاستهداف والقمع والإبادات المعنوية والجسدية للشعب الكردي التي طالت وما زالت تطال شعبنا، وخصوصا النساء المناضلات اللواتي تصدرن الصفوف الأمامية في معركة الحرية. ومن هنا فإن إحياء هذه الذكرى اليوم هو فعل رفض للصمت. إن اليد التي اغتالت المناضلات هي ذاتها اليوم التي تشن جرائمها بحق شعبنا، وتشن هجمات وحشية على أحياء الشيخ مقصود والأشرفية في مدينة حلب، مستهدفة المدنيين، الأطفال والنساء في انتهاك صارخ لكل قيم الإنسانية. وإن شعبنا وقواتنا الأمنية الأسايش يبديان مقاومة عظيمة ضد تلك الهجمات التي تهدف إلى ارتكاب مجازر وبدء موجة تهجير جديدة ضد سكان هذه الأحياء الذين يعيشون فيها منذ مئات السنين، في محاولة لتغيير ديموغرافية المدينة. وإن حكومة دمشق المؤقتة تشن هذه الهجمات تحت مسمى الجيش السوري الجديد، وبدعم من الدولة التركية والفصائل الموالية لها. وإن هذا التصعيد يمثل انتهاكا صارخا لاتفاق أول من نيسان، وإن استمرار صوت القوى الدولية التي كانت ضامنة ومراقبة لاتفاقيات 10 آذار والأول من نيسان ما هو إلا دليل على تواطئهم في هذه الحرب. وإن خطر المجازر والهجمات لا يزال قائما حتى هذه اللحظة. وإن الدعوات التي توجهها حكومة مؤقتة تجاه شعبنا وقواتنا هي بمثابة فرض للاستسلام، إلا أن شعبنا مصمم على البقاء في دياره وحمايته. إن الفصائل ترتكب مجازر بحق المدنيين في أحيائنا هي ذات الممارسات التي ارتكبت سابقا بحق العلويين والدروز وتنفذ الآن في أحيائنا، لكنهم نسوا أو تناسوا. إن الشيخ مقصود والأشرفية ليستا مجرد حيين، بل هما رمز للصمود وحصن للمقاومة الشعبية، حيث يقف بمقاومتهم في وجه القتل والحصار، متمسكين بحقهم في الحياة والكرامة. من باريس إلى الشيخ مقصود والأشرفية، من شوارع أوروبا إلى أحياء حلب، يتكرر المشهد نفسه. والشجاعة. نحيي الأطفال الذين تعلموا أن الحرية تنتزع ولا تمنح. نحيي الأمهات الصابرات. والشبان الثابتين والأطفال الذين تعلموا معنى الحرية قبل أن يتعلموا الخوف. اليوم من هذا المنبر الجماهيري إن الجرائم لن تحسن إرادتنا، الخوف ولن تنهي حالنا. فإن دماء الشهداء في باريس وصمود أهلنا تشير عن نحو الحرية. ونطالب المجتمع الدولي والمنظمات الحقوقية والإنسانية بوقف ومحاسبة المسؤولين عن هذه الجرائم، سواء في باريس أو في أي بقعة يستهدف فيها شعبنا. Belê temaşevanên hêja wekî me anî daxuyanî ji me guhdar kir li a tenduristî li Kobanê behsa ev komkujiyên van çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz kir. Alîkî din jî daxuyana Dêrikê jî me guhdar kir li ser komkujiya Parîs a yekemîn û ser ev komkujiyên ê hikûmeta hêzên girêdayî dewleta Tirk û hikûmeta demkî dixwazin bi aliyê Sûriyê de nêzî salekê ev komkujî berdewam dikin ji dema ev hikûmeta demkî hatiye li ser desthilatdariya Sûrî. Me vegerin cem nêvanê xwe Rêzdar Mihemed wekî me daxuyanî jî guhdar kir gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî jî yanî got hedef got em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin di riya şerê gelê şoreşgerî ji xwe di şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî di şerê gelê şoreşgerî timî gel berê xwe bi ciyê şer ve dikir me dît mînakên gelek di hundirê berxwedana Bendava Tişrînê berxwedana Kobanê di berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê niha Gel timî dibêje me berxwedaniya xwe berdewam bik. Em behsa vê nuqteyê bikin yanî aliyê bêdengiya civaka navdewletî. Ev zêdeyî salekê me dît komkujiyên ber avê jî hat aliyê Elewiya pêk hatin, aliyê Swêda jî komkujî pêk hatin. Niha êrîş li ser sivîla di hundirê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî alîkî bi cî tên. Di vir de heta aliyê tenduristî jî nehiştin heyva sor a kurdî ji derbasî hundirê ta her du taxa bibin. Armanca wan jî xwanê ji dinyayê bi tevayî dixwazin komkujiya pê. Em behsa vê bêdengiyê bikin ji aliyê ev civaka navdewletî, saziyên mafê mirova heta roja îro bêdengî heye. Em behsa vê nuqteyê bikin. Belê, belê, belê. Niha bi rastî hemû gelên Kurd lehiyên dadikevin qada berxwedanê, saha, qada ku helwesta xwe bidin nîşan ji bo vo karî ku niha va heqsiziyê ku niha tê kirin bi heqê gelê Kurd û bi taybet a niha di vê demê de di vê kêliyê de bi heqê gelê me yî Kurd li Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Ema helwesta navnetewî ciyê şermezariyê ye. Ciyê nerazîbûnê ye. Yanî gelek tê tê dûrpêçkirin, çar firqe û du dewlet bi hemûyî hêzên xwe bi tênk, bi teyara bê, bi debaba bê, bi medfeiyê bê, bi çi bê ser, bi seyarata bê, bi va hemûyî hêzê xwe xwe didê ser va her du taxan yê ku yanî gor mesaheta erdingeriya Helebê qasek pençikê ye. Bi vê va va pêncî va royê pêncê royê şeşê ye bi va quwetê xwe xwe didê ser û heya niha jî nikênî qasek bûstikê têketa taxa Şêx Mesûd. Ji ber ku xelkê wê yanê şîar dane ber xwe dan jiyane. Xelkê me yî ku di hundir wir de yanê sozê yanê derketinê em dernakefin heya ku ku em serkeftinê misûker bikin Piştî wê şûn de yanê rê û rêbazên çareseriyê li ne ne ji bo Şêx Mesûd û Eşrefiyê tenê were dîndin, hema ji bo hemûyî pêskirêkên û piskirêkên di Sûriyê de giştî werin çareserkirin. Me carek em dubare dikin, nav dewletiyan bi rastî mewqifê wan, helwesta wan cihê şermezariyê ye. Ji ber ku em niha dibînin yanê êrîşên li ser misteşfê tê çêkirin. Misteşfê Xalid Fecr, Dewletên navnetewî bêdeng in. Misteşfê Osman, dewletên navnetewî bêdeng in. Hemûyî bingeh in, yanî bingeh in esasî di hundir Şêx Mesûd Eşrefî de giştî hatin yanî hedef girtin û dewletên alemê bêdeng in. Bêdengiyê dewletên alemê navnetewî helwesta wan ê ku nîne, bi rastî ew jî vedigerê berjewendiyên wan wan î siyasî, berjewendiyên wan î îqtîsadî. Ji ber ku piştî ku hilweşandina 65 sala şûn de hikûmeta Behs hat hilweşandin, hikûmetkî nû hînan veguhêze yanî bi navê Ehmed Şera û em jî wek Xweseriya Demokratîk yanî me jî wek vê hikûmetê îtîraf kir. Lê ema va hikûmeta heta deqê niha. Bi ti cara ya lî wî çareseriyê pirsgirêka balî aştiyê nîne. Ji ber ku dihûnî me got guhdarî berpirsiyarkî wan dikirin, dibê ji 2026 a û şûn de helwesta me li hember pirsgirêkê di hundirê Sûriyê de ê başqetirî 2025 a bê. Yanê rê û rêbaz di wanî ê eskerî rê vedike ku ji bo çareseriyên yanê hemûyî pirsgirêka wek mefhûmî ku hew dinirin yanê çareser bikin. Dewletên navnetewî heya niha yanê bê helwest in. Bi tu cara çareseri nedîne wek me got bercewendiyên wan ê siyasî pêvatî girêdan. Yanê niha em kanin tiştî biçe îne ser ziman. Yanê lihevkirinê ku li Parîsê berî vê di sê roja hatî kirin di navberê dewleta Sûriyê û ê veguhêz, hikûmeta vêguhêz û û dewleta Îsraîl yanê di wir de cenûb Îsra cenûb Filas Sûriye yanê ser bi ser giştî ortaq tevle tevle hikûmeta Îsraîl bî, dewleta Îsraîl bî. Di diyalîk di ûdekê de rûdinin ûdê din de Heqan Fîdan e, berpirsiyara dewleta Tirk û kesên din yê ku ji ber ku yanê hatine çareseriyê. Di wê demê de jî em wek texmîce didin. Yanê hikûmeta Sûriyê û hikûmetên navnetewî, navdewletî va çi navletê lê kirin. Van jî sûzik dan dewleta Tirk a yanê demkî ji te re. 20 çêl û yanê 72 saet in e, 48 saet in e ka tu kanibe Şêx Mesûd Eşrefî tu kanibe bê bibe. Baş tê bîrê me, baş tê bîrê me, yanî di sê rojeyê silef de wextê ku êrîş li ser Şêx Mesûd hatî kirin, hemûyî yanî êrîş li wan bi bin ketin û heta deqê niha bi bin ketine. Demê ku bin ket dewleta Tirka bi xwe ji wan dixwaze. Yanî dibê yanî tê baw yanî tê bawerkirin du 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 haret in. Di hundirê Helebê de ne, wînikên wan du haretna sukmîş kin, wî bi dest xwe veynû werin. Di wê demê de dewleta Tirk teyrê dixwî Museyyer derxistin li ser Şêx Mesûd, Ertaq Miletî Şêx Mesûd û Eseyîşê Şêx Mesûd hedef digirtin ku ji bişkînin. Dewletin yanî ê nav netewî, nav dewletî bêdeng bûn. Xeberê wan tune ye. Ji ve tiştî giştî tune ye. Ji ber ku karê ku tê kirin yanî dikevê bercewendiyên wan jî û û dikevê xizmeta xizmeta meslehetê wan jî. Berê rêzdar Mihemed em ê te qut bikin biborînin em ê berê xwe bi Dêrikê vekin dîsa em ê li te vegerin. Ji xwe nûçegihanê me Diyar Husam ji aliyê Dêrikê ji xwe meşa bi girsahî li wir hatiye lidarxistin ji aliyê gelê me nî Dêrikê. Wekî me anî ser ziman gelê me Bakur Rojhilatê Sûriyê ji berê xwe bi aliyê Dêrhafir ji bo piştgirtiya berxwedana Şêx Mesûd Eşrefiyê li wê dekê kirin. Niha jî em herin Dêrikê. Berê dema te xweş bi Diyar. Dem baş ser çavan Mêrxan. Berê diyar wekî me anî ziman berxwedaniya gel alîkî Bakur Rojhilatê Sûrî îro gelek gelê me jî Bakur Rojhilatê Sûrî berê xwe bi aliyê Şêx Meqsûd Eşrefiyê vekir ji bo piştgirtiya berxwedana dîrokî a li wir tê meşandin. Niha li aliyê Dêrikê jî cem we meşek bi girsahî hat lidarxistin em behsa wê meşê bikin helwestê gel Gel berxwedaniya gel heta roja îro ji di vê kêliyê de jî berdewam dike di kolana de ji bo piştgirtiya berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Belê Mîrxan dîsa dembaş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re xwe ku te jî anî ser ziman rastî jî ev pênc roj e gelên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bê navber bi berxwedanekî serdemî em dikarin bêjin ber xwe didin û li hember Êrîşên hovane yê çeteyên Hemzat û Emşatî girêdayî hikûmeta veguhêzin bê navber ber xwe didin. Bi rastî jî enî ev pênc roj e êrîşekî gelekî giran li ser her du taxan heye û xasetan em bêjin taxa Şêx Meqsûd di şevî dî heta heta niha de rastî rastî êrîşekî pir giran bi hawn û opîsan û em bêjin balafirên keşfê ji alî çeteyên hikûmeta veguhêz ve tê kirin. Rastî ji bo piştgiriya vê berxwedanê, ji bo silavkirina vê berxwedana serdemî îro gelên Dêrikê rastî jî li bi derê li qada şehîdan sekinî û piştgiriya xwe ji bo her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê ragihandin û diyar kirin ku ew çawa bi ruhê berxwedana Bendava Tişrînê, bi ruhê şerê gelê şoreşgerî çawa li berxwedana Bendava Tişrînê li hember şervanê xwe sekinîn û dagirker têk birin, bi wê ruhê wê berê xwe bidin Dêrhafirê û berê xwe bidin Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Rastî jî Enê peyamekî bi vî rengî li Dêrikê niha rastî hate dayîn. Wek ku saetê seharê de jî îro saet pêncê seharê em bêjin karwanê gel ji bajarê Dêrikê, ji bajarê Xanaserê, ji bajarê Girkêlekê, Rimêlan, Çelaxe, herêma Koçtirat, Berav vê sibê rastî karwanekî gelekî mezin berê xwe dan Hesekê û ji wir niha bi rê ketine berê xwe didin Dêrhafrê ji bo piştgiriya berxwedana Şêx Mesûd û Eşrefî. Niha rastî jî mêrxan em dixwazin yanî çend peyama bigirin, peyama gelên Dêrikê rastî jî ji bo berxwedana ev berxwedana serdemî ya ku mol kare binav bike dixwazin çi peyamê bidin. Ha rastî em peyama xelkê bajarê Dêrikê bigirin. Heval Mehmûd eger tu kerem ke bi derê piçekî hêva û rêz nate. Enê rastî jî wekû me jî niha anî ser ziman. Ev pênc roj e gelên Şêx Mesûd û Eşrefî berxwedanekî bê hempa li hember van çeteyên Hemzat û Emsat didine meşandin. Yanî wî rastî peyamekî bi çi rengî wek gelên Dêrikê didin evê berxwedanê? Belê, belê, destpêkê ji xwe em xêrê hatina we dikin. Ji bo we ev beşa veqetandî ji bo yê gelê Dêrikê van. Rastî jî dîrokê bi tîpa xwe ya zêrîn binivîsê 300 hevala şerê di dewleta kir bi rojane nekarîn teslîm bibin. Kir û nekirin nekarîn ev 300 heval teslîm bin. Heta niho em li ber xwe didin. Dîrokê îsbat dike ev 300 heval ê bikevin dîrokê de, nifşê me yê nû de, dibistanê me de ino 300 hevala li ber xwe da teslîm nebîn heya roja roja dawiyê. Em wekî miletê Dêrikê îro me seferbelî elan kiriye ji Dêrikê heya Girkêlegê, Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê, Dîsanê em berê xwe didin Dêr Hafir ji bo piştgiriya hêzê me yê ku di hundirê Eşrefê de îro şer dikin û li ber xwe didin. Bi rastî jî hêzê me yê asayîşê zarokê me ne, ewladê me ne bi rastî jî berxwedanîkî dikin bê hemdem. Dîrokê îsbat dike di vê de de ji dinya hemiyê bizanê ka me çawa şer kir îro. Lê belê Em wek gelê xwe, em wek gelê Dêrikê, wek gelê Rojava, Bakur, Rojhilat, Başûrê Kurdistanê em ji hemî gelê xwe daxwaz dikin îro li ser piya bê piştgiriya hêzê me, piştgiriya Rojava bike. Rojava îro dişewitê em em hewcê her însanî ne îro li ber xwe bidê û rabê li ser piya. Wekî tê zanîn çerxa felekê wê dewran bidê tim bizivirê rast yê rast bizivirê. Hêdî. Şûnde navegerê. Bila her kes bizanê ev milet hêdî şûnde navegere. Ev şehîd û pakrewanê me yê bibin mizgîniya serkeftinê. Ji îro pê de ev qehreman û nemir û cangoriyê me wê bibin pêşengên azadiyê. Di bin navê wa de proja biratiya gela wê bibe sîstem û armanca hemî gelê bindest. Ev şehîd û qehremanê me eva deynê xwe eda kir. Bi rastî jî eva deynê xwe eda kir. Lê bûn. Em deyndarê xwîna we ya pak û pîroz in. Em ji gelê xwe dixwazin bê naz bikê. Banga me jî ji bo yê hemî hiqûqê navnetewî, civaka navnetewî, hiqûqil însan, me ji bo yê di vê dinyayê hemiyê şerkê gelê Kurd en dijminê hûv, xetar li ser vê dinyayê gelê Kurd tine kir. Bila dewleta bi serî de Amerîka. Amerîka bila baş bizane li Efxanistan çiqa eskerê wê hat kuştin, li Iraqê çiqa hast kuştin, lê eman di Sûriye de Rojava de me nehişt eskerekî wê bikuştin. Saya serê ba leşker û ba qehremanê me va va hêzê me yê parastinê. Baş e. Gelek spas, em wan spas dikin. Ser serê min. Siheta we jî xweş, em spasiya dikin berxwedan jiyan e. Gelek spas, ser sira û ser şeva. Belê rastî jî Mîrxan, yanî peyama gelên Dêrikê bi vî rengî ye. Rastî jî yanî berxwedana serdemî ya ku Ev çar roj e li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê kirin. Çar rastî jî her du tax ne ev çar roj e dewam dikin. Ev çar meh e dorpêçkirî ye û ji hemû aliyê ve hatiye dorpêçkirin. Peyama gelên Dêrikê dibêjin divê saziyê navnetewî em bêjin hemû munezematên duwelî erka xwe divê dema dîrokî û hesas de bileyzin. Hedekî ji van binpêkirinê dermirovî re va pinpêkirinê derexlaqî re yê ku çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz li ser gerê me yê Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benîzê pêk Pêk dikin û pêk anîne, rastî divê hedekî ji van re were dayîn. Peyama gelê Dêrikê bi vî awayî ye. Belê Şervan. Belê diyar em spasiya te dikin ji te peyama gelê menî Dêrikê jî di aliyê piştgirtiya wan ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dianî ser ziman em spasiya te dikin. Berê dîsan vegerin cem nêvanê xwe Rêzdar Yusuf Kutê. Rêzdar Yusuf wekî me me jî şopand aliyê daxuyaniyê derketin aliyê Em bêjin helwestê gel û peyamê gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi çi rengî ev berxwedanî berdewam dike heta roja îro li hemberî em bêjin du dewleta wekî gel jî anî ser ziman di taxên biçûçik karîbû berxwedaniyekê herî mezin bikin. Me anî ser ziman di xeleka xwe de jî ev dewlet hikûmeta demkî dema hatî heta roja îro ji xeyrî komkujiya nekiriye bercewediyê dewleta bi cî tîne. Heta roja îro jî bi hişmendiya gelê Sûrî Ew dûrbûna gelê Sûrî ji bo ne Sûriyek Sûriyek dîsa wekî wekî berê navendî bi hişmendiya eqlî rejîma Be'th dîsa wî tiştî bi cî bîn. Em nirînê we jî bigirin derbarî ev komkujiyê tên kirin, siyaseta tê meşandin ji aliyê dewleta Turk be, ji aliyê gelek etrafê din be, ê ku bêdengiya xwe heta roja îro berdewam dike li ser van komkujiyana. Cihê ku jê gotina me hatibû birîn ez ji wê dekê berdewam bikim. Me gotana destpêkê di meseleyê em bêjin peymanê ku tên kirin yan jî rûniştinê ku tên kirin navberî Îsraîl û hikûmeta demkî yan jî navbera Amerîka û hinekî dîtir yan navbera Qesedê û hikûmeta demkî de evane bi xwe hişt ku Tirkiye bi xwe har û dîn bibe. Çima? Ji ber ku dema ku peyman di nava Qesede û hikûmeta demkî de çêbibe aştî wê bê. Ew aştiya ku bê. Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, em bêjin Rojavayê Kurdistanê, Bakur tevayî, herêmên dîtirê Sûriyeyê tevde wê di nava aştiyekê de jiyan bikin. Wê bi hev re hevalbendiyekê bikin, şirîkatiyekê bikin. Ji bo neke ev ne çi serî jî çi dibe, Tirkiye pêl îrada her kesî dike, pêl îrada vî gelî dike, pêl îrada vê hikûmetê û her kesî dike. Em bara xwe bidin navkokî di nava hikûmetê bi xwe de heye. Me got êrîşkirin ji aliyê Hemzat û Emşata de ku li ser Qesra Cumhurî çêbûne, li ser bajarê Şamê çêbû, li ser deverê dîtir di aliyê Idlibê wana de çêbûne. Şer di neqeba wa û çeteyên ê em bêjin ez dibêjim çete eyn çete ye. Çeteyên ê girêdayî Colanî bi xwe jî şer di navberî wana bi xwe bi xwe de hatiye çêkirin. Ev şerê ku di nav wana bi xwe bi xwe de hatiye çêkirin destê istixbaratê Tirkî bi xwe tê de ye. Ev îro çend ro istixbaratê Tirkî bi xwe bi xwe herêmên Sûriyeyê bi rêve dibin. Meselê şer ew bi rêve dibin. Şerê ku li Şêrmexsûdiyê yan jî em bêjin deverê dîtir di Dêrhefrê wana diqewime ew bi rêve dibin. Ji bona vêna jî çima îro çend ro Colanî nexuyayî bi dengê yan jî em bêjin Li ser ekrana tune ye. Ji ber ke kes nizane Colanî hetana kuştine, winda kirine, çi kirine jê girtine, çi kirine jê kes nizane. Weke ino Amerîka û Hilfê NATO tevayî û dewletên ku ew qase bi dehê dewleta ge pêrin di nava vê opozisyona ge heye ya Sûriyeyê de keno yanî tev de nema karin hemberî Tirkiyeyê ti gava bavêjin yan jî ti biryara bistînin. Tirkiye pêl biryarê wa dike. Tirkiye pêl her tiştî dike. Û şerê ku îro tê meşandin, Tirkiye bi xwe piştgiriya wêna dike û demekî madî û lojîstîk tevî dide de, manewî dide, her kesî di her alî de demê dide. Di hêla eskerî de her tiştî demê dide. Ev vaya ji bi xwe şerekî pir mezin ê bi xwe re bîn. Yanî heger ev şerê gi di hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de, heger dewletên navnetewî yan dewletê giranetor ê gi di vê dekê de sekinîne, heger evana îro Û sibe mudaxile nekin şer be berfireh be. Şer wê tevayî Sûriya bide ber xwe. Bere xwe zanibê. Şer wê tevayî bide xwe. Miletê dîtir rûnanê, miletê din rûnanê wê ev çetê wîna bi xwe wê di aliyê dîsekê aliyê bendava ne ya jî em bêjin beravê wê dîsekê carekî dîtir şer da daxîn. Li Humsê de dar dixin. Li aliyê Dirûza Çiyayê Paşata dar dixin. Ev vana tev dê şerekî berfirehê bi xwe bîne. Wê Sûriyeyê bibe Qonaxekî dîtir. Em gihiştibûn qonaxekî ku yanî aştiyane li di Sûriyeyê derkeve. Lê çiqasî pîvanên ge em bêjin gavên ge qesedê avêtin ge ji bona ge aştiyekî mayînde di hundirê Sûriyeyê çêbibe, lê Tirkiye tim û tim kevira tavê ji pêşiya wê ne nahêle ge pêş keve, astengiya çêdike, tim û tim şerekî derdixîne. Ev şeraya bi ser nekeve di hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de. Ji ber min destpêkê gotina xwe jî got, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em zeta xwe li dîrokê xistine. Di berxwedaniya xwe de, di mêrxasiya xwe de, di girêdanbûna xwe bi axa xwe û malê xwe ve, di her tiştî de. Ana pîvanên navdewletî tev di binpê bûne. Di pîvanên navdewletî de çênabe ku nexweşxane bên hedefgirtin. Di pîvanên navdewletî de û olî de jî çênabe ku mizgeft yan jî kenîse yan jî cihê oldara bê hedefgirtin. Di pîvanên navdewletî de hêzên gembêjên ê ê tenduristiyê Ge karin derbasî her tiştî bin rêj sînor ji war tune û karin derbas bin do pêşiya ambulansê ê heyva sor ya kurd girtin nehiştin ke derbas bin. Ji alîkê de wizareta xariciyê ya em bêjin a wizareta siha ya Şamê dibêje kerem ke derbas bin hûn karin herin ji alîkê de çeteyê wana Rê li pêşiya wan digirin û nahên derbas û vedigerînin. Ez nizanim ana pîvanên navnetewî di ku de manê. Yanî ana gelo pîvanên navnetewî di nava wê sêvêya a Netewên Yekbûyî de maye? Gelo di ku de nê vana? Ev pîvanana gelo hatine ji bîr kirin? Gelo hatine dizî ji wana? Hetanî ku kesek li wana venagere van pîvanê xwe nabînin, qeraratê xwe nabînin, qanûnê xwe û dezgehê xwe nabînin. Ge miletek bi tevayî ev serê 15 sala yê di qîrkirinekê derbas dibe. Qetil'am in tê kirin. Îro şerê ku tê kirin li hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de sûcê şer in. Berê Rêzdar Yûsif ji xwe bibûrîn, bibûrîn me teqûb bikin ji xwe Rêzdar Yûsif Kûtê Hevserokê Yekîtiya Roşenbîra Herêma Cezîrê min spasiya te dikin te ev derfet da me tu bûn êvanê xelika îro. Me re bû jî Mihemed Beyrem endamê giştî ya Partiya Sûriya Pêşeroj em spasiya te dikin. Ji xwe gelê temaşevanên hêja ji xwe me berê xwe bidin meşa ciwana jî ji xwe meşek bi girsayî ciwan li darxistî me berê xwe pê vekin û niha jî em pêşin bi xatirê we.